Shalom, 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 shalom. Ndi a vha resha matsheloni ano dzinani ḽa mutshidzi washu ane a vha Yesu Kristo. Ndi ni resha noṱhe malaifa a ḽiṱaḓulu. Ṋamusi ndi tama ri tshi yo shera mafhungo a Mudzimu. Ndi tama ri tshi yo shera ipfi ḽa Mudzimu kha bugu ya Mariko. Bugu ya Mariko ndi bugu ndi iṅwe ya dzibugu dzine dza vhidzwa upfi Synoptic Gospel. Hallelujah. Synoptic Gospel zwi tshi amba uri zwo no fana. Synoptic means together. Synoptic means similar. Hallelujah. Hallelujah. Ndi ḓo vhala u bva kha bugu ya Mariko. Mariko zwine zwa amba uri Mudzimu ndi wa nndwa. Hallelujah. The God of war. Hallelujah. Hallelujah. Ndi ḓo vhala u bva kha Mark, ndi ḓo vhala vese mbili, ndi ḓo vhala 15 34 nda vhala na 14 verse 36. Ndi ḓo thoma nga 14 verse 36. Hallelujah. Ndi ine i vhalea nga u rali. Mark 14 verse 36 i ri, Baba khotsi yanga, ndi iwe u konaho zwoṱhe, ṱusa tshinwelo itshi kha nṋe, hone hu si vhe u ita zwi funwaho nga nṋe, ita zwi funwaho nga iwe. Hallelujah. In English it reads as follows. And he said, Abba, Father, all things are possible unto you. Take away this cup from me. Nevertheless, not what I will, but what you willed. Hallelujah. Hallelujah. Ndi ḓo dovha hafhu nda vhala kha Mark 15 verse 34. Mark 15 verse 34 i vhalea nga u rali, nga tshikhathi tsha vhuṋa, nga tshikhathi tsha vhuṱanu na vhuṋa, Yesu a vhidzelela nga ipfi ḽihulu a ri, Eli, Eli, lama sabakhathani? Ndi uri, Mudzimu wanga, Mudzimu wanga, wo nṱutshelani? Hallelujah. In English it reads as follows. And at the ninth hour, Jesus cried with a loud voice, saying, Eloi, Eloi, lama sabakatani, which is being printed, interpreted, which is being interpreted, my God, my God, why did you forsaken me? Hallelujah. Hallelujah. Hafha kha bugu ye nda thoma u vhala khayo, ndi tshi vhala hafhanoni kha bugu heinoni ya Luka, ndi khou pfa Yesu a tshi khou ri, Mudzimu wanga, Mudzimu wanga, iwe Mudzimu wanga, zwi tshi konadzea tshinwelo itshi kha tshi mpfuke. Haleluya. Yesu Kristo u khou vhudza Mudzimu uri tshiṅwe na tshiṅwe tshi a konadzea nga kha iwe, ndi iwe amba dzi fhele, arali wa bula zwi ḓo itea nga u ralo. A ri tshinwelo itshi kha tshi mpfuke. Haleluya. Haleluya. Ndi ngani Yesu Kristo o ri tshinwelo itshi kha tshi mu pfuke? Tshinwelo hone a tshi khou amba tshifhio? Tshifhinga tsho vha tsho swika tsha uri zwo buliwaho zwoṱhe zwa Maṅwalo zwo buliwaho nga vhaporofita zwa uri u ḓo fa, u ḓo ri fela thandani ya tshifhambano. Haleluya! Tshifhinga tsho vha tsho swika tsha uri a yo fela zwivhi zwashu. Haleluya! Haya mafhungo ndi ḓo a vhea fhasi ha ṱhoho ine ya ri u bva vhuhoneni ha Mudzimu. Haleluya! Haleluya! U bva vhuhoneni ha Mudzimu. Yesu Kristo a tshi khou lila a tshi ri tshinwelo tshi kha tshi mpfukhe. Yesu Kristo ho vha hu na zwine a khou shavha. O vha a si khou shavha honononi lufu, ngauri lufu o vha a tshi zwi ḓivha uri u ḓo dovha a vuwa. O vha a tshi zwi ḓivha uri hu na u vuwa nga murahu ha u fa thandani ya tshifhambano. Haleluya! Haleluya! Yesu Kristo ho vha hu na tshine a khou vhenga. Tshe a vha a khou vhenga ndi tsha uri hoyunoni Yesu Kristo, tshifhinga tsho vha tsho swika tsho uri a fele zwivhi zwashu. Hoyunoni Yesu Kristo a tshi fela hezwinoni zwivhi zwashu, u tea u thoma a zwi ambara. U tea u ambara hezwinoni zwivhi zwashu. Ndi zwe zwa vha zwi tshi khou mu dina. Yesu Kristo o vha a tshi ḓiphina e vhuhoneni ha Mudzimu. Haleluya! O vha a tshi zwi ḓivha uri o ambara zwivhi zwashu, o hwala hetshinoni tshivhi. U ḓo vha o bva vhuhoneni ha Mudzimu. Haleluya! U bva vhuhoneni ha Mudzimu a zwi ngo takadza Yesu Kristo, ngori Yesu Kristo o zwi ḓivha uri hu na mbiti dza Yehova musi vhone vho bva vhuhoneni ha Mudzimu, hu na u laṱiwa musi vhone vho bva vhuhoneni ha Mudzimu. O vha a khou ṱangana na zwithu zwino zwine tshe a begwa o vha a sathu ṱangana nazwo u bva vhuhoneni ha Mudzimu. Haleluya! Haleluya! Yesu Kristo o vha e ene Mudzimu. Yesu Kristo kha bugu ya John 1 hu pfi ipfi ndi ene ipfi we a vha e ha Mudzimu, o vha e ene Mudzimu. Haleluya! Zwa zwino Mudzimu ri khou pfa a tshi khou lila a tshi ri tshinwelo kha tshi mu pfukhe. Bivhili ya Mudzimu ndi tshi i vhala hanefha kha 14 ndi tshi vhala kha chapter 13 i ri o tetemela na u ofha. Haleluya! Mudzimu u khou tetemela Mudzimu u khou ofha, a tshi khou ofha u ambara tshivhi, hetshinoni tshivhi tshanga na vhone. Haleluya! Haleluya! Yesu Kristo a tshi hana, a tshi ri tshinwelo kha tshi mpfukhe, a tshi humbela kha Mudzimu, a tshi tetemela, o vha a tshi khou shavha hetshinoni tshivhi. U ya zwi ḓivha uri musi u na tshivhi u ya tou tata no tou bula. Ndi ngazwo ndo vha vhalela kha bugu ya kha chapter 15 ndo vha vhalela musi Yesu Kristo e thandani ya tshifhambano ha ngo tsha kona uri baba khotsi anga. Yesu Kristo o vha a tshi vhidza o vha a tshi vha vhidza uri khotsi anga wa ngei ṱaḓulu. Haleluya! Na musi a tshi gudisa vhafunziwa vhawe u rabela, o ri ni tshi rabela ni ri Khotsi ashu wa ṱaḓulu. Haleluya! O vha a tshi vha vhidza uri Khotsi ashu wa ṱaḓulu. Fhedzi o no vha thandani ya tshifhambano, Yesu Kristo ha ngo tsha kona, ha ngo tsha kona uri Khotsi ashu wa ṱaḓulu, ngauri o vha a si tsha vha ṅwana wa Mudzimu. Vhone vho ambara tshivhi, vho bva vhuhoneni ha Mudzimu. Vhone vha na tshivhi, vho dzhena tshivhini. A vha tshe na vhugala ha Mudzimu, a vha tsha vha ṅwana wa Mudzimu. Ha ngo tsha kona uri khotsi anga, ha ngo tsha kona uri baba. O mbo ḓi vhidzelela a ri, Eloi, Eloi, lama sabakathani. Eloi zwine zwa amba uri Mudzimu wanga. Eloi zwi amba uri Mudzimu wanga. A ri, Mudzimu wanga, wo nṱutshelani? Haleluya! Ngauri o vha o no bva vhuhoneni ha Mudzimu. Vhone vha bva vhuhoneni ha Mudzimu, a vha tsha kona no tou vhidzelela uri Baba. Ṅwana o tshinya, ṅwana a khakha muḓini, ha koni u sendela phanḓa ha khotsi awe, ha koni u vhidza khotsi awe uri Baba. Haleluya, haleluya. Zwino mbudziso yanga ndi ya uri, Vhone hetshi tshivhi vha tshi lilela naa? Hetshinoni tshivhi tshine tsha khou lilelwa nga hoyunoni Yesu Kristo, tshivhi tshine tsha vha bvisa vhuhoneni ha Mudzimu. Haleluya! U bva vhuhoneni ha Mudzimu a zwi ngo takalelwa nga Yesu Kristo. O zwi ofha zwi sathu swika khae. Yesu Kristo ane a vha Mudzimu a tetemela. Ndi tshi vhala kha chapter 14 ya Mariko verse 33 i ri Yesu Kristo o dzhia Petro na Yohane na Yakobo. Yesu Kristo hu pfi a thoma u tetemela na u ofha. Yesu Kristo a tshi khou ofha, a tshi khou ofha u ambara tshivhi, o tshi ofha tshi sathu vha tshi sathu swika khae, ngauri u a zwi ḓivha uri u ḓo bva vhuhoneni ha Mudzimu. Hetshinoni tshivhi tshi ḓo mu bvisa vhuhoneni ha Mudzimu, ha tsha ḓo kona u vhidzelela khotsi awe uri Baba, ha tsha ḓo kona uri Baba kha khotsi awe wa ngei ṱaḓulu. O no vha thandani ya tshifhambano, a ri, Eloi, Eloi, lama sabakathani, zwine zwa ri, Mudzimu wanga, Mudzimu wanga, wo nṱutshelani? Haleluya, haleluya! Tshivhi tshi ḓo vha bvisa vhuhoneni ha Mudzimu. A zwi ḓifhi u bva vhuhoneni ha Mudzimu. Yesu Kristo u ya zwi ḓivha. Yesu Kristo o vha e ha Mudzimu. Yesu Kristo o vha e na Mudzimu. O tou vha ṱhanzi. Ndi ene ṱhanzi. O zwi vhona uri wo bva vhuhoneni ha Mudzimu, u ya laṱwa, u ya shandukiswa na dzina, u ya laṱwa sa Lucifer o laṱiwa. Lucifer o vha e na dzina ḽavhuḓi ḽine ḽa pfi Lucifer. Lucifer, dzina ḽine ḽa amba uri light bearer. Haleluya, haleluya! Dzina ḽavhuḓivhuḓi ḽe ḽa vha ḽi tshi amba uri mufaratshedza. Hoyunoni Lucifer u pfi o vha e muruṅwa, muruṅwa wa u naka. Fhedzi o no laṱiwa, o no bva vhuhoneni ha Mudzimu, a vho vhidzwa u pfi ḽiṋowa. A vha vhidzwa upfi ḓiragoni. Haleluya! Vhone vha bva vhuhoneni ha Mudzimu vha ḓo vhidzwa nga madzina. Hayo madzina ane vha khou vhudziwa, vha no khou vhidziwa ngao zwino, kha vha zwi ḓivhe uri zwi khou itiswa ngori a vhaho vhuhoneni ha Mudzimu. Madzina o nyefulwa, madzina o goḓa, madzina ane a vhidzwa upfi ndi madzina zwao, madzina ane na vhane vha madzina a vha a takaleli, a itiswa ngauri vhone vho bva vhuhoneni ha Mudzimu. Haleluya! U bva vhuhoneni ha Mudzimu zwi ḓo vha shandukisa na luambo. A vha tsha ḓo kona u vhidza khotsi ashu. Vha tshi rabela vha ḓo ri Mudzimu. Musi vha tshi khou humbela u hangweliwa vha ḓo ri Mudzimu wanga nkhangwele. A vha tsha kona uri khotsi anga, ngori ane a ri khotsi anga ndi a si na mulandu. Ane a ri khotsi anga ndi a re tsini na khotsi. Ane a ri khotsi anga ndi a re na vhuḽedzani na khotsi. Ndi ane a vha tsini na khotsi, ndi ane a pfesesa khotsi. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo o no vha thandani ya tshifhambano a ri Eloi, Eloi lama sabakathani, a ri wo nṱutshelani. Musi vhone vho bva vhuhoneni ha Mudzimu, zwithu zwi ḓo vha konḓela, vha ḓo pfa vhuṱungu. Tsho vha fanelaho ndi u vhambiwa thandani ya tshifhambano, tsho vha fanelaho ndi u shuluwa malofha. Musi vhone vho bva vhuhoneni ha Mudzimu, musi vhone vho bva vhuhoneni ha Mudzimu, vha ḓo pfa ungari ndi ene Mudzimu o vha laṱaho, hu vhone vho bvaho. Unga Yesu Kristo o vhidzelela, nga nṱhani ro vho hwala zwivhi, o bva vhuhoneni ha Mudzimu, u vha uri Mudzimu wanga wo nṱutshelani. Haleluya, haleluya. Tshivhi a tshi takalelwi nga Mudzimu, ha sendeli tsini na vhone musi vhone vho hwala tshivhi. Tshivhi tsho dina Mudzimu. Haleluya. Vha songo tenda u ḓiwana vha tshivhini, kha vha kunde hetshinoni tshivhi. Ndi a zwi ḓivha uri ri nga si tonga ene muṋe Kristo Yesu, fhedzi kha ri linge, kha ri linge u shavha hetshinoni tshivhi, kha ri tshi shavhe, ngauri tshi ḓo ri bvisa vhuhoneni ha Mudzimu. Vha bva vhuhoneni ha Mudzimu, a vha tsha kona no tou mu vhidza, a vha koni u humbela kha khotsi avho musi vhone vha na mulandu. Ṅwana o tshinya hayani, tshiṅwe tshifhinga u a shavha no vhuya hayani, tshiṅwe tshifhinga u a shavha no eḓela hayani, u ya eḓela nnḓa. Fhedzi zwi ṱoḓa mme, u tea u shavhela kha mme, mme a mu swikisa kha khotsi. Haleluya! Riṋe ri vha mashudu ngauri nga nnḓa ha Yesu Kristo hu tshe na muya wo ḓolisiwaho, hu na muya mukhethwa u ḓo ri swikisa ha khotsi. U hone Yesu Kristo we a hwala zwivhi zwashu, u ḓo ri swikisa kha khotsi. Kha ri ye kha Kristo Yesu a ri swikise ha khotsi ashu wa ṱaḓulu. Haleluya! Haleluya! U bva vhuhoneni ha Mudzimu, tshivhi tshi ḓo vha bvisa vhuhoneni ha Mudzimu. Kha vha tende u dzula vha vhuhoneni ha Mudzimu uri vha ḓiphine na musi vha tshi vhidzelela Khotsi, vha ri, Khotsi ashu wa ṱaḓulu, vha ri, Abba, Father, unga Yesu Kristo we a vha a tshi ri Abba. Fhedzi musi o no hwala tshivhi, tshivhi tshanga na vhone. Haleluya! Ha ngo tsha kona u vhidzelela. O ri, Eloi, Eloi, lama sabakathani. A si uri Yesu Kristo o vha a tshi khou hofha holunoni lufu. Lufu o vha a tshi lu ḓivha, o vha a tshi zwi ḓivha uri lufu lu ḓo vha hone. Musi a tshi ri tshinwelo kha tshi mpfukhe, a si uri o vha a tshi khou tou ofha nga maanḓa, o vha a khou tou nengwa. O vha a tshi khou a si khou ṱoḓa u nambateliwa nga tshivhi ngauri o vha a khou tea u fela tshone tshivhi, o vha a khou tea u thoma a tshi hwala uri a kone u tshi sia thandani ya tshifhambano. Haleluya, haleluya. U bva vhuhoneni ha Mudzimu zwi ḓo vha shandukisa luambo. U bva vhuhoneni ha Mudzimu vhone vha vhidzwa nga madzina, vha vhidziwa o vhifhaho sa Lusifa we a pfi o vha o naka, a vho vhidziwa ḓaragoni, a vho vhidziwa ḽiṋowa ḽa u vhifha. Haleluya. A vho vhidziwa mufhuri, a vhidziwa nga madzina, vha ḓo vhidziwa nga madzina, vhone vha siho vhuhoneni ha Mudzimu, vhone vha tshi khou pfa vha khou vhidziwa nga madzina, madzina ane vhone vha sa a takaleli. Kha vha zwi ḓivhe uri vho bva vhuhoneni ha Mudzimu. Haleluya. Haleluya. Vho bva vhuhoneni ha Mudzimu. Mudzimu ha vha ṱutsheli. Hu tou vha uri u ya silingiwa nga tshivhi. Vhone kha vha tou ḓibvisa kha tshivhi uri vha sa ḓo vhidzelela vha ri wo nṱutshelani. Ha ngo vha ṱutshela, vhone vho ṱutshela ene. Haleluya. Haleluya. Vhana vha Mudzimu, kha ri ḓivhuyedze ha Khotsi ashu wa ngei ṱaḓulu, ene Mudzimu wa lufuno, Mudzimu wa tshilidzi, Mudzimu a sa vhaleli vhuvhi. Hone ni Mudzimu wanga, ndi Mudzimu wa lufuno. O vhidza khuluṋoni yawe uri ndi khuluṋoni ya tshilidzi, ngauri ndi Mudzimu wa lufuno, ngori u a ri funa. Haleluya! Kha ri ḓivhuyedze ha Yehova, uri ra ḓivhuyedza u ḓo dovha hafhu a ri fhaṱa. Kha ri tendo yo fhaṱiwa, kha ri ḓibvise kha henoni tshinoni tshivhi, uri ri ḓiwane ri tshi vhidziwa nga madzina avhuḓi, sa vho Lusifa vhe vha vha tshi vhidziwa pfi the light bearer, vha vho vhidziwa maḓiragoni, vha vho vhidziwa ḽiṋowa, vha vho vhidziwa mufhuri. Haleluya! Mbava yo ḓaho u tswa no vhulaya no shidzha. Ri ḓo vhidzwa nga madzina a sa ri takadzi arali ro bva vhuhoneni ha Mudzimu. Kha ri ḓivhuyedze vhuhoneni ha Mudzimu. Ri vhuhoneni ha Mudzimu ri vhidzwa nga madzina avhuḓi. Haleluya! Haleluya! Kha ri ḓivhuyedze. Yesu Kristo o lila. O lila a tatamela ane a vha ene Mudzimu. Riṋe vhathu, riṋe ro hwalaho zwone zwivhi, ri sa zwi lileli. Haleluya! Muporofita Yeremia, kha zwililo zwa Yeremia 3 verse 39. Uri muthu nga a lilele zwivhi zwawe, a ri vhathu ni lilelani zwa vhutshilo, kha ri lilele zwivhi zwashu, uri ri imisele zwanḓa zwashu, ri zwi isele nṱha, ri humbele pfarelo, ri humbele u hangweliwa kha Khotsi ashu wa ṱaḓulu, Mudzimu a sa vhaleli vhuvhi, uri naho zwo tswuka sa muridili, u ḓo zwi tshenisa zwa nga mahaḓa. Khotsi anga wa ngei ṱaḓulu, Mudzimu wanga, kha ri tende uri Yehova ri mu vhidze uri Khotsi ashu wa ṱaḓulu, ri sa ḓo ri Mudzimu ane a balelwa uri Khotsi anga, ndi ngauri u na tshivhi tshe a hwala, hu na zwe a hwala. Ane a balelwa uri Khotsi anga ndi a re thandani ya tshifhambano, ndi ane a khou shuluwa malofha, u ḓo pfa u nga ri Mudzimu o mu laṱa. Ane a ri a balelwa uri Khotsi anga ndi a hwalaho tshivhi, kha vha Khotsi anga. Haleluya, haleluya. Ndi khou vha vhudzisa ṋamusi, vhone vha tshi rabela vha ri mini? Vha pfa zwi tshi vha konḓela uri Khotsi anga wa ṱaḓulu kha vha zwi ḓivhe uri hu na tshine tsha khou vha khakhisa. O vha tshi inzhoya Yesu Kristo. O vha a tshi ḓiphina nga u mu vhidza uri Khotsi ashu wa ṱaḓulu. O vha a tshi ḓiphina nga u vhidza uri Khotsi anga. A ri ni tshi rabela ni ri Khotsi ashu wa ṱaḓulu. Fhedzi o no vha thandani ya tshifhambano, a ri Eloi. O khakhiswa nga tshivhi, tsho mu bvisa vhuhoneni ha Mudzimu. A hu ḓifhi, a zwi ḓifhi vhone vho bva vhuhoneni ha Mudzimu. Kha ri vhuyelele vhuhoneni ha Mudzimu. Vhone vha vhuhoneni ha Mudzimu vha ḓo ḓiphina, vha ḓiphina na nga u mu losha, vha mu vhidza uri Khotsi ashu wa ṱaḓulu, my Father Jehovah, vha mu vhidza uri Jehovah Abba, vha mu vhidza uri Abba Yah, vha mu vhidza uri Avinu Sheba Shamayime, our Father who art in heaven. Hallelujah. Musi vhone vha vhuhoneni ha Mudzimu. Haleluya! Vha siho vhuhoneni ha Mudzimu, tshavho ḓo vha u lila, tshavho ḓo vha zwililo na u shenganya maṋo. Vha ḓo ri, Khotsi anga, ndo tshinyani? Vho tshinya u bva vhuhoneni ha Mudzimu. Vho tshinya nga tshivhi, tshivhi tshine tsha vha ṱuwisa kule na Mudzimu, tshivhi tshine tsha vha fhandekanya na Mudzimu. Kha vha ḓivhuyedze kha Khotsi, a dovhe hafhu a vha fhaṱe, a vha fhaṱe. Haleluya! Khotsi ashu wa ṱaḓulu ndi Mudzimu wa lufuno. Avinu Sheba Shamayim, El HaShamayim. Our Father who art in heaven, Abba Yah, Father God, Khotsi ashu wa ngei ṱaḓulu, Mudzimu wa lufuno, Mudzimu wa tshilidzi, uri ni tshi rabela ni ri Khotsi ashu wa ṱaḓulu. Haleluya! Ndi musi vhone vha vhuhoneni ha Mudzimu, a vha tati uri Khotsi ashu wa ṱaḓulu. Musi vhone vho tshinya, ṅwana o tshinya wa shavho ya phanḓa ha khosi. Zwa zwino ndi khou nyaga uri kha vha ḓivhuyedze vhuhoneni ha Mudzimu, vha kone u ḓiphina dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha, vha si nge Adamu musi o no ḽa tshivhi a ḓipfa a songo ambara. Kha vha ḓipfe vho ambara musi vha na Mudzimu. Musi vha na Mudzimu vha ḓo pfa vho ambara, vha ḓo pfa vho tsireledzea. Vha ya zwi pfa uri hafhanoni ndo tsireledzea, vha zwi pfa vho ambara. A vha nga shavhi na musi a tshi vha vhidzelela sa Adamu. Adamu o shavha, o pfa ipfi ḽa Mudzimu a shavha. Kha Genesi 3 verse 10 ndi pfa a tshi ri, Ndo pfa ipfi ḽau, nda dzumbama, ngauri a thi ngo ambara. A ḓi pfa a songo ambara ngauri o no bva vhuhoneni ha Mudzimu nga nṱhani ha tshinoni tshivhi. Haleluya! Ri songo tenda u khakhiswa nga Sathane. Kha ri humbele vhuṱali, vhuṱali ho kona u ḓivha dziṱhiriki dza muvhi Sathane, pulane dza muvhi Sathane ri dzi vhone, ri si ḓidzhenise khadzo, ngauri ri ḓo vhidzelela ra vho ri mufumakadzi we a ri fha, ri ḓo thoma u blame vhaṅwe vhathu sa Adamu we a ri mufumakadzi we wa mpha. Haleluya! Mufumakadzi a ri ṋowa yo mphura. Haleluya! Ri songo tenda u bva vhuhoneni ha Mudzimu, ri songo tenda u fhuriwa. Dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha. Apostle Tshanduko. Shalom.